האלט מיר די גמרא דף צדיק ט' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין די נייע חודש'ליכע sponsor, כבוד חודש טבת און חודש שבט, רבי אלי' קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים, יארצייט איז כ ז שבט, און אויך לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' יארצייט איז די חודש כ א טבת. זאגט די הייליגע גמרא, וואס איז די מקור צו די הלכה א טבול יום מחוסר כיפורים, א מענטש וואס האט זיך שוין גע'טובל'ט ער ווארט ביז די שקיעה, ביז הערב שמש, אדער א מחוסר כיפורים ער האט זיך שוין גע'טובל'ט איז שוין געווען הערב שמש, אבער ס'איז נאכנישט געווען, ער דארף נאך ברענגען קרבנות מארגן, קען נאכנישט באקומען א חלוקה אין קדשים. איך וויל קלאר מאכן איין קליינע יסוד וואס איז כדאי צו דרוקן, ס'דא א חילוק צווישן אכילה און חלוקה. ס'הייסט אזוי, חלוקה מיינט you're qualified for a portion, you're qualified for a distribution, דו גייסט באקומען, דאס איז יאסי באטניק'ס חלקה. חלק. חלק. חלקה. חלקה פון די פלייש. ווען מ'רעדט וועגן אכילה, יאסי קען עס געבן צו any אנדערע כהן. פאר דעם דארף ער נישט זיין אזוי qualified אויף די מדריגה אזוי ווי צו באקומען זיין אייגענע חלוקה. זאגט די גמרא מנא הני מילי. אמר ריש לקיש דאמר קרא שטייט אין פסוק הכהן המחטא אותו, דער כהן וואס טוט די עבודה, ער שפריצט די בלוט, יאכלנו, ער גייט עסן די קדשים, מ'גייט זען אז די יאכלנו גייט מיינען ער באקומט די חלקה, he qualifies for a portion. נאר לכאורה איז משמע דווקא הכהן המחטא, דער וואס literally שפריצט די בלוט, יאכל גייט עסן די פלייש. אבער שאינו מחטא, א כהן וואס שפריצט נישט, any אנדערע כהן וואס זיצט דארט אין בית המקדש זיצט און טוט א עבודה, אבער נישט די עבודה, אינו אוכל טאר נישט עסן קיין פלייש, וכללא היא, is that a fact? Is that correct? Is that what you really saying? והרי משמרא כולן, די גאנצע משמר, דאין מחטאין וואס זיי טוען נישט די עבודה ווייל נאר איינער האט געשפריצט, יעדן טאג איז געווען א גורל וועלכע כהן פון די משמר פון די בית אב גייט טון די עבודה, ואוכלין אלע אנדערע קענען עסן, so even though נאר איין כהן האט physically געשפריצט די בלוט פאר די זכות פון די משמר, מיט דעם אלעם אלע אנדערע האבן זיך געקענט צוטיילן. ווייל די גמרא זאגט ניצול די לשון משמר, אבער really איז עס די בית אב, ווייל די סדר איז געווען ס'איז געווען כ ד משמורות, 24 משמורות, און יעדע משמר האט געהאט די זכות פאר בערך צוויי וואכן אין די יאר, דאס הייסט ס'איז געווען בערך 50 וואכן א יאר, so יעדע איינער געהאט, יעדע משמר געהאט צוויי, plus ס'איז געווען צוויי פון די 24 וואס האבן געהאט א דריטע מאל יענע אין יעדע יאר. Now יעדע משמר איז געווען צוטיילט אויף זעקס און זיבן טעג, ס'דא מחלוקת אין די גמרא דאכט זיך מיר, טאמער ס'איז זיבן בתי אב, וואס הייסט יעדן טאג איז געווען א אנדערע, אדער ס'איז נאר געווען זעקס, און שבת האט יעדע איינער געקענט דינען. But either way, אלע פון זיי האבן געקענט טון די עבודה. זאגט די גמרא ראוי לחיטוי קאמרינן, כדי צו ענטפערן די תירוץ גייט מען זאגן אז די תורה זאגט יעדער כהן וואס איז ראוי צו שפריצן די בלוט, נישט ער דארף physically שפריצן די בלוט, ער דארף זיין qualified און certified צו שפריצן די בלוט. ממילא. Correct. די כהן גדול קען טון any עבודה וואס ער האט געקענט, so עס דארף נישט זיין physically די כהן וואס טוט עס, נאר ער דארף זיין qualified, אבער פון יענע משמר, פון יענע בית אב. אבער א כהן וואס איז נישט ראוי צו שפריצן די בלוט, טאר נישט עסן די פלייש. אבער לכאורה דאס גייט אויך זיין שווער, ווייל הרי קטן דאינו ראוי לחיטוי, א קטן קען נישט שפריצן די בלוט, ואוכל ער מעג עסן. אלא מאי, וואס דען גייסטו מיר זאגן? וואס מיינט הכהן המחטא אותו יאכלנו, יחלוקנו, ער גייט באקומען זיין חלוקה, ער גייט באקומען זיין portion, זיין distribution. ראוי לחיטוי, טאמער איז ער ראוי צו שפריצן די בלוט, חולק, באקומט ער זיין שטיקל פון פלייש, שאינו ראוי לחיטוי, אינו חולק, טאמער ער איז נישט qualified, for whatever technical reasons, באקומט ער נישט זיין official חלוקה פון די פלייש. און פון דא לערנט ער אויס די משנה, א טבול יום וואס איז נישט ראוי צו טון די עבודה, באקומט ער נישט קיין פלייש. פארוואס? ווייל ער איז נישט ראוי צו שפריצן די פלייש, די בלוט. קומט אויס, מען טיילט נישט איין, די איין חלקה מיינט ער קען נישט מאנען, ער קען נישט קומען זאגן give me my portion, איך וויל האבן מיין 10%, אויב די חבר געבט אים א שטיקל, זיכער קען ער, ער מעג עס עסן, נישט קיין פראבלעם, אזוי ווי דער קטן קען עסן אויב מען האט אים געגעבן, אבער ער באקומט נישט קיין special חלק. אבער עס איז אינטערעסאנט, מען זעט א קטן קען נישט עסן, אבער ער קען נישט, אבער ער קען נישט טון די עבודה, נאר אז ער קען עסן, ער קען נישט מאנען זיין עסן, אבער ער קען נישט טון די עבודה. אין מגן אברהם, סימן רפ"ב, ברענגט ער, דער מחבר שולחן ערוך זאגט אז בעצם וואלט מען געמעגט געבן פאר א קטן שבת אפילו פון די ז' עליות, אונז ווייסט מען מפטיר איז דא plenty פלעצער ווען מען מאכט די קידוש פאר די בר מצוה געבט מען מפטיר, but דאס איז אפגערעדט, אפילו איינער פון די ז' עליות קען מען אויך טיילן פאר א קטן. דער מגן אברהם לייגט צו, אבער וואס וועט זיין אז ס'איז נאר דא א כהן קטן אין בית מדרש, so מען קען אים געבן די עליה, ביסט אבער נישט מחיוב דאס צו טון. ער קען עס נישט פארלאנגען, ער קען עס נישט תובע זיין בפה, פארוואס? ווייל שטייט אין פסוק וקדשתו כי את לחם אלוקיך ה' אלוקיך הוא מקריב, און א קטן איז נישט קיין בר עבודה, אויב אזוי איז נישט שייך ביי אים די מצוה פון וקדשתו, און ממילא קומט אויס א קטן א כהן. און נישטא קיין שום חיוב אים מכבד צו זיין זיך צו וואשן ערשט, זיך צו זעצן אויבן אן, צו טון anything, ווייל ער איז נישט וקדשתו, ער קען נישט טון די עבודה, אויב אזוי ביסטו נישט מחיוב עס צו טון. אבער רבי עקיבא אייגער דינגט זיך אויף די מגן אברהם און ער זאגט, מ'זעט א כהן בעל מום, even though ער קען נישט טון די עבודה, עם כל זאת איז דא א חיוב אים מקדש צו זיין, איז די חיוב וקדשתו גייט אן אפילו ביי א כהן בעל מום, ס'איז א בפירוש'ע ספרא, ס'איז א חיוב לקדש א כהן בעל מום, אויב אזוי פארוואס זאל א כהן קטן אויך זיין אנדערש? בלייבט ביי א צריך עיון. so אין הר צבי פון רבי צבי פסח פראנק דער רב פון ירושלים האט ער געזאגט אזוי, א בעל מום, even though ער קען נישט מקריב זיין, ער האט אבער א מצוה, ער האט א מצוה, דער כהן האט א מצוה צו עסן קדשים. מה שאין כן דער קטן, even though ער מעג עסן, קיין מצוה האט ער אבער נישט. so במילא דאס קען זיין די חילוק צווישן א בעל מום, פרעג מיר נישט קיין קשיא פון א בעל מום צו א קטן ווייל ס'איז צוויי אנדערע דינים. נישט אין ברירה שרייבט אז היות מען פירט זיך שוין אין היינטיגע צייטן אז מען געבט נישט קיין קטן קיין עליה, חוץ פון די מפטיר געבט מען נישט קיין קטן קיין עליות. פרעגט די גמרא הרי בעל מום, דער כהן בעל מום דאינו ראוי לחיטוי, ער קען נישט שפריצן די בלוט, ער קען נישט טון די עבודה וחולק, ער באקומט זיין portion אין פלייש, זאגט די גמרא that's not because אפילו ער איז נישט qualified, בעל מום רחמנא רביה עס איז דא א special ריבוי אין פסוק ווייל די פסוק זאגט כל זכר בכהנים יאכל אותה, איז מען מעביר לרבות בעל מום אז ער באקומט אויך זיין חלק אין די פלייש פון די קרבן. פרעגט די גמרא דו האסט א מיעוט און דו האסט א ריבוי, ביסט ממעט די קטן און ביסט מרבה די בעל מום. פרעגט די גמרא ואימא כל זכר לרבות, כ'מיין ביסט ממעט די טבול יום און ביסט מרבה די כהן בעל מום. פרעגט די גמרא אפשר פארקערט, ואימא כל זכר דריבוי לרבות טבול יום ער באקומט יא א portion אויף פלייש, און וויאזוי ווייסטו אז ער קומט מרבה צו זיין דווקא א כהן בעל מום, ווער זאגט? זאגט די גמרא מסתברא בעל מום הוה ליה לרבויי ס'איז מסתבר מער מרבה צו זיין די בעל מום, שכן אוכל ווייל איך זעה ער קען עסן די פלייש בשעת די עבודה, אין other words בשעת מען טוט די עבודה, בשעת מען שפריצט די בלוט איז ער qualified צו עסן די פלייש, מה שאין כן די די מחוסר כיפורים דער וואס ווארט פאר הערב שמש אדער ער גייט מארגן ברענגען די קרבנות, בשעת די עבודה קען ער נאכנישט עסן די פלייש, ער גייט אפשר ווערן מארגן, ער גייט אפשר ווערן היינט ביינאכט ראוי, אבער כעת ביי די עבודה קען ער נאכנישט. פרעגט די גמרא אדרבה טבול יום הוה ליה לרבויי ווייל ער האט א גרויסע מעלה, דלאורתא די נאכט מיחזי חזי he's gonna be qualified, איינמאל ער טובל'ט זיך אין די מקווה, עס קומט די שקיעה אדער רבינו תם זמן whatever די זמן איז, קען ער שוין עסן די פלייש, מה שאין כן די בעל מום קען מארגן אויך נישט טון די עבודה. זאגט די גמרא השתא מיהא הא לא חזי, בשעת די עבודה האט ער נישט געקענט עסן, אויב אזוי איז מער סיבה מרבה צו זיין די בעל מום וואס האט יא געקענט עסן בשעת די עבודה, ווי איידער דער טבול יום און מחוסר כיפורים. רב יוסף אמר, רב יוסי זאגט, מכדי, לאמיר זען. מאי, ווען די פסוק זאגט הכהן המחטא אותו יאכלנו, וואס מיינט עס? דו זאגסט ס'מיינט יחלקנו, ער זאל קענען תובע זיין זיין חלק. but אויב דאס איז פשט און מ'טשעינדזשט די ווארט פון יאכלנו צו יחלקנו אין פשט, לכתוב רחמנא זאל די תורה ארויסשרייבן יחלקנו. פארוואס זאגסטו מיר כ'קען דיך אפאטשן איך מיין צו זאגן איך האב דיך ליב. אלע רעביס האבן דאס געשריגן אלע יארן אבער שרייב עס ארויס קלאר, לכתוב יחלקנו, I'll know everything. זאגט די גמרא פארוואס כאפט מען אן דא א לשון אכילה, מאי יאכלנו, שמע מינה וויל ער דיר זאגן ראוי לאכילה חולק, אויב ער איז qualified צו עסן קען ער מאנען זיין חלק, ושאינו ראוי לאכילה אינו חולק, קומט אויס טבול יום, היות ער קען נישט יעצט בשעת די עבודה קען ער נישט עסן פון דער קרבן, איז מער מסתבר אז ער איז נתרבה געווארן פון די כל זכר ווי איידער א בעל מום וואס איז מותר צו עסן די קרבן בשעת די עבודה. בעי ריש לקיש. בעל מום וטמא, א בעל מום וואס האט צוויי חסרונות, סיי ער האט א physical חסרון, plus ער איז טמא. מהו שיחלקו לו קען ער מאנען זיין portion אדער נישט? גייט מען אים געבן זיין designated חלוקה אדער נישט? און די גמרא איז מסביר, כיוון דלא חזי היות ער איז א כהן א בעל מום, קען ער נישט טון די עבודה, אויב אזוי מסתמא גייט ער גארנישט באקומען, but עם כל זאת, אפילו אונז האבן די סברה אז ער איז נישט qualified, ורחמנא רביה למעשה האט די תורה you know what, I'm giving you a pass, נעבעך ס'פעלט אים א פיס, מ'עט אים געבן זיין חלק, אויב אזוי, אפילו האט נאך א חסרון, who cares, פאר אים קוקט מען נישט, ער איז די רבי'ס pet, איז לא שנא, איז נישט קיין נפקא מינה אז ער האט נאך א חסרון, ווייל מה לי טמא, וואס א חילוק אויב די בעל מום איז אויך טמא, מה לי בעל מום, וואס א חילוק אויב ער איז נאר א בעל מום, ביי ביידע פעלער זאל די בעל מום באקומען זיין חלק. או דילמא אדער קען זיין ראוי לאכילה, אויב ער קען עסן די פלייש פון די קרבן בשעת'ן מקריב זיין חולק, ער באקומט זיין חלק, ושאינו ראוי לאכילה אינו חולק, קומט אויס די כהן בעל מום, ער איז נישט ראוי צו עסן פון די קרבן ביי די פאל ווייל ער איז טמא, אויב אזוי באקומט ער אויך נישט זיין חלוקה. אין other words, די עיקר דין חלוקה איז זיכער תלוי אויב מ'איז ראוי צו די עבודה. נאר וואס ער האט מרבה געווען בעל מום, even though ער איז נישט ראוי צו עבודה. איז די ספק פון די גמרא צו איז אויך תלוי אין דעם ראוי צו עסן בשעת די זריקה אדער נישט. אויב איך זאג ער מוז זיין ראוי צו עסן דעמאלס א טמא'נע איז gonna be disqualified, אויב ער דארף נישט זיין ראוי צו עסן, אויב אזוי איז א טמא אויך included. אמר רבה תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, כהן גדול המקריב אונן, אונז ווייסט מען א כהן גדול קען טון די עבודה אפילו ער איז א אונן. אבער אפילו ער איז א אונן ער מעג טון די עבודה, ואינו אוכל, עסן די פלייש. דאס איז שוין next level, דאס טאר ער נישט טון, ואינו חולק לאכול לערב, אפילו אויב ער גייט שוין ענדיגן די אנינות ביינאכט, ער האט געטון די עבודה אלץ אונן, ער קען אבער נישט עסן פון די פלייש ביי די ענד פון די אנינות ווייל בשעת'ן טון די עבודה he wasn't qualified צו עסן. זעהט מען even though ס'איז מותר פאר די כהן גדול צו טון די עבודה אין די בית המקדש, באקומט מען נישט די חלק פון די קרבנות, און מ'דארף זאגן וואס איז די reason, ווייל ער איז נישט ראוי צו עסן בשעת די עבודה קען ער נישט עסן די פלייש. שמע מינה לכאורה האבן מיר א ראיה פון דא אז ראוי לאכילה בעינן מ'דארף קענען זיין ראוי צו עסן בשעת'ן מקריב זיין, און די גמרא פירט אויס, קלאפט אין טיש אריין, שמע מינה, ס'איז א געוואלדיגע ראיה. אויב אזוי א כהן א בעל מום וואס איז טמא, היות ער איז אסור צו עסן די קרבנות בשעת'ן מקריב זיין, קען ער נישט מאנען זיין חלק און אפילו ביינאכט איז ער שוין ראוי צו עסן, he doesn't qualify קען נישט באקומען זיין חלק. די מענטשן וואס זעצן זיך קאפ פארמעגן יא עסן און נאר ער מעג נישט אדער קיינער מעג נישט? נאכאמאל? וואס האט געמאכט די די קרבן? די כהנים מעגן הנאה האבן פון די קרבן? ס'ווענדט זיך וועלכע וועלכע קרבן. די כהן, רוב קרבנות מעג ער עסן חוץ פון א עולה. דאס איז נאר די כהן אליין איז געווען א אונן ווען ער האט עס מקריב געווען. נאר די כהן גדול קען טון עבודה ביי א אונן. און די גמרא זאגט דא קלאר אז אונן כהן גדול אפילו ער קען מקריב זיין אבער עסן קען ער נישט. כהן גדול מקריב אונן ואינו אוכל עסן קען ער נישט. בעי רב אושעיא, אונז האבן דא געהאט א חידוש אז אפילו מצה די טאג די טאג די נאכט נאכדעם קען נישט איז עס שוין מער נישט קיין אונן. מיט דעם אלעם קען ער נאך אלץ נישט עסן די פלייש וואס ער האט מקריב געווען יענעם טאג ווייל בשעת'ן מקריב זיין איז ער נישט געווען ראוי. און דעמאלס קענען די כהנים עסן? אנדערע כהנים קענען עס עסן, ער קען עס נישט עסן, די כהן גדול וואס איז א אונן קען עס נישט עסן. קענסט איבערפרעגן, ס'איז פיין. האסט געצאלט פאר די חודש, קענסט פרעגן וואס דו ווילסט. בעי רב אושעיא, האט רב אושעיא געפרעגט א שאלה, טמא בקרבנות ציבור מהו שיחלקו לו, אויב ס'איז דא א טומאת ציבור, די גאנ אלע כהנים זענען טמא, וואס איז די הלכה גייט ער באקומען זיין חלק פון די קרבן אדער נישט? לאמיר געדענקן די כלל, קרבנות ציבור וואס האבן א set צייט, אפילו אויב די כהנים זענען טמא, האט מען עס מקריב געווען, און אבער ס'דארף זיין דווקא זיי זענען טמא געווארן פון טמא מתים. די דין איז אז אפילו אויב ס'דא כשר'ע כהנים וואס קענען נאך טון די עבודה, אויב דער כהן וואס איז טמא האט מקריב געווען דער קרבן בדיעבד איז עס א גוטע קרבן, דער קרבן איז טמא, ס'איז אסור צו עסן, but דער קרבן qualified פאר א קרבן, פארוואס? ווייל בדיעבד איז ער ראוי מקריב צו זיין, ווייל למשל דער קרבן פסח, אויב א טמא'נער כהן האט עס געטון, איז ער qualified די קרבן א גוטע, האט יוצא געווען די קרבן. ס'איז די חידוש איז אפילו ס'דא כשר'ע כהנים. disqualified כהנים, היות בדיעבד, there's certain circumstances ווען בדיעבד, ווען מ'גייט לאזן בדיעבד א כהן וואס איז טמא עס טוהן, אויב איז אפילו אויב האט זיך אריינגעכאפט און מקריב געווען גייט מען עס qualify ען, מ'טאר עס נישט עסן. so די גמרא רעדט דא וועגן די קרבן ציבור וואס כהנים טהורים האבן מקריב געווען. אבער די ווארט איז געווען ווען קען מען עסן אויב מ'קען עס physically עסן בשעת די עבודה. די בדיעבד האט ער געקענט טוהן די עבודה. אויב אזוי הייסט ער ראוי צו מאנען זיין חלק אדער נישט? והאי נמי, מי אמרינן, המחטא אמר רחמנא, ווען תורה זאגט הכהן המחטא אותו יאכלנו, די פלייש פון די קרבנות, והאי נמי מחטא דער כהן איז אויכעט qualified, ווייל בדיעבד האבן מיר דאך געשמועסט איז די קרבן כשר, אויב אזוי איז עס ראוי לחיטוי, היות ער קען שפריצן די בלוט באקומט ער יא זיין חלק, או דילמא אדער קען זיין ראוי לאכילה חולק, די ווארט איז די עסן, שאינו ראוי לאכילה אינו חולק, און היות די כהן טמא האט נישט געקענט עסן די פלייש, גייט ער נישט באקומען זיין חלק, און די גמרא ברענגט די זעלבע ברייתא, אמר רבינא תא שמע, לאמיר ברענגען א ראי' פון די following ברייתא, כהן גדול מקריב אונן ואינו אוכל ואינו חולק לאכול לערב ער באקומט גארנישט פון דעם קיין פלייש צו עסן, זעט מען even though דער כהן גדול מעג טון די עבודה, ער איז א אונן ער מעג טון די עבודה אין די בית המקדש, באקומט ער אבער נישט קיין חלק אין די קרבנות, פארוואס? ווייל ער טאר נישט עסן דעמאלס, שמע מינה האסט א גוטע ראיה אז ראוי לאכילה בעינן, עס דארף זיין ראוי צו עסן, שמע מינה האסט טאקע א גוטע ראיה, so מילא א כהן וואס איז טמא בשעת מקריב זיין די קרבנות, היות ער טאר נישט עסן at that time, באקומט ער נישט קיין חלק אין די פלייש as well. זעהן מיר even though אין די משנה איז געשטאנען אז כדי צו קענען משתתף זיין אין די חלוקה דארף ער זיין ראוי צו טון די עבודה, אבער זעהן מיר חוץ פון קענען טון די עבודה דארף ער אויך זיין ראוי צו עסן בשעת מען טוט די עבודה. ספר הליכות שלמה פון רבי שלמה זלמן אויערבאך ברענגט ער בפשטות זיין גאנצע דרך אמירת התורה מיט א מורא'דיגע simplicity, האט ער געזאגט פארוואס הייסט עס זאת חנוכה, וואס איז די לשון זאת חנוכה? האט ער געזאגט אז למעשה רוב פון די כהנים זענען געווען טמא טמא מת, דער כהן וואס האט געהארגעט א גוי איז ווערט טמא מת אפילו ער איז א גוי, right so רוב כהנים נאך די מלחמה זענען געווען טמא טמא מת, איז מען צוריק צוריק געקומען פון די מלחמה כ ה, די ערשטע טאג האט מען אנגעצינדן כ ה, אבער מען האט געטון ביי די עבודה בטומאה, פארוואס? ווייל טומאה הותרה בציבור, די ערשטע טאג וואס מען האט געקענט צינדן ריינערהייט איז געווען זאת חנוכה, דאס איז די גרויסע שמחה פון זאת חנוכה, דאס דאס איז די עיקר זאת, דאס איז די עיקר פון חנוכה, מען האט זוכה געווען צו טון מיט טהרה, so לכאורה לויט דעם קומט אויס זייער שיין די תירוץ פון די בית יוסף, פארוואס מען מאכט א נס פון די אכטע טאג, פארקערט דאס איז די עיקר נס, ווייל דאס איז די ערשטע טאג וואס מען האט עס געקענט טון מיט טהרה, מקריב צו זיין די אכטע טאג בטהרה, פארשטיי מיר פארוואס מען מאכט אזא עסק פון זאת חנוכה, פארוואס מען האט יום טוב אכט טעג, yes? די oil וואס מיט די טהרה דא. מ'האט געברענגט א נייע קריגל, פיין פיין פיין, אבער וואס פשט פון זאת? למעשה האבן די כהנים וואס האבן געצינדן האבן געטון די עבודה טמא'נערהייט, ס'איז א עבודה, ס'איז א כשר'ע עבודה, ס'איז אבער נישט די highest level, די ערשטע די אויל קען זיין איז געווען ריין, די כהן אבער האט עס מטמא געווען. איז געווארן טמא, so די תירוץ איז ווייל ס'איז הותרה, טומאה הותרה, אבער די אכטע טאג איז שוין די כהן געווען ריין, די אויל איז שוין געווען כשר'ערע אויל אויך, מ'האט שוין געברענגט די כשר'ע אויל, די נייע אויל, אויב אזוי דאס איז די שמחה פון זאת חנוכה. געשטאנען אין די משנה, אונן, א אינטערעסאנטע הלכה, נוגע, ער מעג touch ן קדשים אפילו ער איז א אונן, ואינו מקריב אותם, ער קען עס אבער נישט מקריב זיין וכו'. okay, so, ס'איז נישט מקבל, אבער די אויל אליינס מוז לכאורה וואלט געדארפט ווערן טמא. מ'רעדט וועגן די כהן, דער כהן האט געטון די עבודה בשעת ער איז געווען טמא. פרעגט די גמרא, אונן נוגע, א אונן מעג touch ן קדשים? ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א משנה מסכת חגיגה, שטייט דארטן אונן ומחוסר כיפורים, דער אונן אדער דער וואס ווארט פאר א כפרה צריכים טבילה לקודש, כדי מתיר צו זיין פאר קדשים מוזן זיי זיך טובל'ן, זיי טארן נישט זיין busy מיט קדשים אן קיין טבילות, so חכמים האבן גוזר געווען אז אפילו די טאג פון די אנינות, די טאג וואס דער מענטש איז נפטר געווארן, איז טאר ער נישט עסן קיין קדשים ביז ער גייט זיך טובל'ן אין די מקווה, אזוי אויך א מחוסר כיפורים קען נישט עסן קיין קדשים ביז ער גייט זיך טובל'ן נאכדעם וואס ער האט געברענגט זיינע קרבנות. און די גמרא פארשטייט יעצט, די חכמים האבן געוואלט מען זאל זיך טובל'ן נישט נאר פאר עסן קדשים, נאר אפילו פאר מען גייט touch ן קדשים זאל מען זיך אויך דארפן טובל'ן. so די משנה לערנט אז א אונן איז אסור צו touch ן, צו עסן, touch ן קדשים פאר ער טובל'ט זיך. די משנה איז געשטאנען no guidelines, א אונן מעג touch ן קדשים איז משמע ער דארף זיך נישט טובל'ן. אמר רבי אמי אמר רבי יוחנן לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה כאן אונזער משנה רעדט זיך בשטבל ער האט זיך שוין געטובל'ט ממילא מעג ער touch ן. כאן אין חגיגה רעדט זיך בשלא טבל ער האט זיך נאך נישט געטובל'ט, so even though אונזער משנה רעדט ביי א אונן ביום אנינותו, די טאג וואס ער איז א אונן, מיט דעם אלעם ארבעט די טבילה אז ער מעג שוין touch ן קדשים right away, היות די טבילה איז נאר א דרבנן'דיגע טבילה דארף מען נישט ווארטן ביז הערב שמש, ווייל לגבי עסן קרבנות איז ער זיכער מחיוב צו ווארטן ביז ביינאכט, ווייל די איסור פון נישט עסן, פון א אונן זאל נישט עסן קדשים איז א איסור תורה, דאס ווערט נישט שוואכער מיט דעם וואס ער האט זיך געטובל'ט, די איסור איז ווייטער אין אפעקט. פרעגט די גמרא, וואס טוט אויף דער טבילה? וכי טבל מאי הוה, what happened? ער האט זיך געטובל'ט, לחיים, האט נאסע פיאות, וואס נאך האסטו פון דעם? הא הדרא עליה אנינות, נאך די זעלבע טאג איז ער ווייטער א אונן, דאמר רבה בר רב הונא, אונן שטבל אנינותו חוזרת עליו, ער ווערט ווייטער א אונן, מ'קען נישט expire ן די אנינות מיט דעם וואס מ'גייט אין מקווה אריין, די איסורים בלייבט ווייטער at least ביז ביינאכט, ס'זאל אריבערגיין די יום אנינותו, אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז די משנה וויל אונז זאגן אז א אונן וואס האט זיך געטובל'ט איז מותר צו touch ן קדשים. זאגט די גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה הא די משנה חגיגה וואס דארף די אונן זאל זיך טובל'ן רעדט זיך דאסח דעתיה האט מסיח דעת געווען פון היטן זיין גוף זאל בלייבן בטהרה אויב אזוי טאר ער נישט touch ן קיין קדשים ביז ער גייט זיך טובל'ן הא די משנה וואס דארף נישט די אונן זאל זיך טובל'ן רעדט פון דלא אסח דעתיה האט געהאלטן קאפ א גאנצע צייט און ממילא איז מותר פאר אים צו touch ן אין קדשים. פרעגט די גמרא אויב איז געווען היסח הדעת און נישט גענוג קיין טבילה אים מטהר צו זיין, מען דארף שפריצן די פרה אדומה, שלישי ושביעי בעי, מען דארף נישט שפריצן די די עכטע massive טומאה אזוי ווי א טמא מת, דאמר רבי יוסתאי ברבי מתון, נישט קיין common נאמען אין שס, אמר רבי יוחנן, היסח הדעת צריך הזאה, ווען איינער פאר'חלומ'ט זיך פון פון זיין careful מיט שמירה דארף מען אים שפריצן מיט די אפר פרה אדומה שלישי ושביעי זיך מטהר צו זיין, די משנה זאגט ס'איז גענוג זיך צו טובל'ן אין מקווה since then is not enough. נאר לאמיר זיך אפשטעלן פאר א second, מ'זעט דא וויאזוי מ'האט געלעבט בזמנים ההם, וויאזוי אם ירצה השם ס'וועט זיין בקרוב ממש בביאת משיח, אז אויב איז אדורך א certain זמן, ער ווייסט נישט ווי ער איז געווען, ער איז געווען depressed, ער איז געגאנגען פאר א walk, האט נישט קיין אהנונג ווי ער איז געווען, דארף ער זיך שפריצן שלישי ושביעי, וויאזוי, מ'זעט וויאזוי מ'האט געלעבט יעדע second מיט א אויסגערעכנטקייט, מיט א אפגעהיטנקייט, מ'קען פארשטיין פארוואס א כהן איז געווען נערוועז, יא, suddenly פארשטייט מען שוין, יא, ער האט געדארפט זיין, געהאט די pressure א גאנצן טאג, איז ער ריין, איז ער נישט ריין, איז ער טהור, איז ער נישט טהור, זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה. טוט די פסק פון רב דסוה אז מסיח דעתו איז דארף זיך שפריצן שלישי ושביעי רעדט זיך דאסח דעתו מטמא מת האט מסיח דעת געווען ער נישט געווען careful פון טמא מת אפילו פון טמא מת ער איז אריין געגאנגען אין א hospital whatever it is הא דא די משנה אין חגיגה דאסח דעתו מטמא שרץ האט נאר מסיח דעת געווען פון טמא שרץ האט נישט מסיח דעת געווען פון טמא מת קומט אויס די משנה רעדט זיך נישט געווען קיין שום היסח הדעת אויב אזוי קען ער touch ן די קדשים ס'נישט קיין פראבלעם. די משנה אין חגיגה רעדט זיך מיט מסיח דעת געווען פון שרץ בלבד, ממילא פאר דעם איז שוין גענוג טבילה. פרעגט די גמרא, דו מאכסט דא sound ן אזוי ווי טמא שרץ איז עפעס א לייכטע זאך, טמא שרץ, טמא מעליא, ס'איז א real full fledged טומאה, הערב שמש בעי, ער דארף ווארטן ביז די שקיעה, ס'איז נישט גענוג מסתם זיך טובל'ען. ועוד, נאך איז שווער, אויב די משנה רעדט דארטן אז ער האט מסיח דעת געווען פון א שרץ, אפילו תרומה נמי, וואלט ער אויך געדארפט זיך טובל'ען פאר ער גייט עסן תרומה. די לשון המשנה איז דארטן, האונן ומחוסר כיפורים, צריכין טבילה לקודש, אבל לא לתרומה, די משנה זאגט דא נישט פאר תרומה, קומט אויס די אונן דארף זיך טובל'ן אויב ער קומט עסן קודש, אבער נישט אויב ער גייט עסן תרומה, אבער אויב דארף האבן טבילה ווייל ער האט מסיח דעת געווען פון א טומאה, איז מיט זייער מעגליך האט ער געטאטשט א שרץ, אויב אזוי דארף זיך טובל'ן נישט נאר אלס א חומרא דרבנן, ס'איז א חומרא דאורייתא, אויב ס'איז א חומרא דאורייתא דארף ער זיך טובל'ן אפילו פאר תרומה, פארוואס זאגט די משנה דארט מען דארף זיך נישט טובל'ן פאר תרומה? אמר רבי ירמי' ס'רעדט זיך באומר נשמרתי מכל דבר המטמאני, כ'האב מיך אפגעהיטן פון יעדע זאך וואס קען מיך מאכן טמא, ולא נשמרתי מדבר הפוסלני, ס'איז נישט פון עפעס וואס גייט מיך פסל'ן פון תרומה. so די לשון דבר המטמאני רעדט וועגן א טומאה מן התורה, למשל א שרץ. די לשון דבר הפוסלני רעדט וועגן א טומאה דרבנן. טומאה דרבנן גייט מען זיך טובל'ן און that's good enough, מ'דארף נישט האבן קיין הערב שמש. so די משנה אין חגיגה רעדט זיך ביי מענטשן וואס האט זיך אפגעהיטן ער זאל נישט טמא ווערן מן התורה, ער האט זיך נישט אפגעהיטן פון טומאה דרבנן ממילא איז נישט גענוג, איז דארף ער, די איינציגסטע זאך וואס ער דארף האבן איז נאר טבילה. now just לסבר את האוזן, it sounds so weird, מען איז אפגעהיטן פאר דעם, נישט אפגעהיטן פאר דעם, מען קען עס פארשטיין א הצלה, imagine א הצלה member, א כהן, יא ער גייט אריין, ער איז מקפיד ער גייט נישט אריין אין קיין hospitals, ער גייט נישט אריין אין א nursing home ווייל קען זיין ס'איז דא א טויטע מענטש, אבער ווען ס'דא עפעס אין א store, אין א basement האט נישט קיין פראבלעם אריינצוגיין, איי אפשר איז דא א שרץ דארטן, פארדעם איז ער נישט careful, so אויף א טמא מת איז ער focused ער גייט זיך נישט מטמא זיין, א טמא שרץ קען זיין ער גייט יא, so ער איז נישט אזוי מקפיד צו, ס'איז שייך ער זאל זיין מסופק ווייל ער האט נישט משים לב געווען אז זאל ווערן טמא, דא איז די חילוק אפילו וויין אפילו מער דקות'דיג, ער איז מקפיד אויף טומאה מן התורה נישט אויף טומאה מדרבנן. פרעגט די גמרא מי איכא נטירתא לפלגא, איז דען דא אזא זאך איך בין focused אויף די טומאה איך בין נישט focused אויף די טומאה, since when do we split hairs like this? זאגט די גמרא אין יא, והתניא און אזוי האבן מיר אויך געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט וועגן א מענטש וואס טראגט די אמאליגע baskets אויפן קאפ פול מיט פרוכט, און ס'דא די shovel אינעווייניג אין די פרוכט אריינגעשטעקט, יא די shovel וואס מ'נעמט די פאפיטעס פון די סופערמארקעט, די candies, די shovel ליגט דארטן אריין אין די צווישן די טייטלען, אין די ברייתא שטייט עודהו הסל על ראשו, די basket ליגט נאך אלץ אויף זיין קאפ, צדיק ט' עמוד ב', ומגרפה בתוכו, די shovel ליגט אין די basket, ואמר און ער זאגט, לבי על הסל, כ'האב געפאוקעסט די זאק זאל נישט ווערן טמא, ואין לבי על המגרפה, די shovel האב איך נישט געפאוקעסט. איז די הלכה הסל טהור די סל די basket מיט די פרוכט היות עס אפגעהיטן איז ריין והמגרפה טמאה די shovel גייט בלייבן טמא פארוואס ווייל ער האט פארגעסן אז די shovel איז דארטן אינעווייניג איז יענץ טמא זעהן מיר אז יא מען קען פאוקעסן אויף איין חלק צו היטן די צווייטע חלק נישט פרעגט די גמרא איז ס'טמא מגרפה לסל זאגסט די shovel איז טמא זאל די shovel מטמא זיין די גאנצע basket, ווייל אויב ס'טאטשט ס'ליגט אין די basket פארוואס איז די shovel טמא און די basket נישט? זאג מיר העי, אין כלי מטמא כלי, איין כלי קען נישט מטמא זיין די צווייטע כלי, א כדי א כלי זאל ווערן טמא מוז עס קומען פון א אב הטומאה, א shovel וואס מ'האט נישט געהיטן איז נישט קיין אב הטומאה. פרעגט מען okay, ביסט גערעכט א כלי קען נישט מטמא זיין א כלי, אבער ס'טמא מה שבתוכו, זאל עס מטמא זיין די טייטלן וואס ליגט אין די זאק וואס האט געטאטשט דער shovel. אמר רבא האט רבא געזאגט ס'רעדט זיך באומר שמרתיו איך האב אפגעהיטן דער shovel מדבר המטמאה פון א זאך וואס איז מטמא די זאך א זאך וואס האט א כח מטמא צו זיין אנדערע זאכן ולא שמרתיו איך האב עס נישט אפגעהיטן מדבר הפוסלה פון א זאך וואס גייט עס נאר פסל'ן און ממילא דער shovel גייט נישט מטמא זיין די תאנה ווייל ס'איז אפגעהיטן פון עפעס וואס קען איר געבן די כח מטמא צו זיין אנדערע זאכן אבער די shovel אליינס גייט ווערן פסול. היות די shovel איז פסול, קען מען עס שוין נישט נוצן פאר קדשים, אבער ס'איז נאך אלץ א קליינע שמירה אויף אזויפיל ס'זאל נישט מטמא זיין די מגרפה צו א מדריגה, ס'זאל קענען מטמא זיין אנדערע פירות. so האבן מיר דא געלערנט אין די ברייתא, א מענטש איז באגלייבט צו זאגן אז געהיטן די shovel פון איין טומאה און נישט פאר די צווייטע טומאה, און based אויף דעם איז דא די דיני טומאה און טהרה אין די חפץ. so זעהן מיר ס'דא שמירה לחצאין, ביי certain זאכן יא, certain זאכן נישט. now, ס'איז א, לאמיר זיך נישט נארן, ס'איז א געקוועטשטע תירוץ, right? רש"י זאגט ס'איז א תירוץ דחיקא. ס'איז זייער שווער צו אזוי פארענטפערן די סתירה צווישן די משנה, אונזער משנה און די משנה אין חגיגה, מ'זאגט אז ער האט זיך געהיטן אויף דעם און נישט געהיטן אויף דעם, ממילא די גמרא גייט ברענגען א צווייטע תירוץ וואס זאל זיין מער ראוי, מער easier on the ears. so איגלגל מילתא מטאה לקמיה דרב אבא בר ממל, די שמועס איז געפארן, די עולם האט גערעדט אין בית מדרש און ס'איז אנגעקומען די שאלה, די קשיא צו רב אבא בר ממל. אמר להו האט רב אבא בר ממל געזאגט צו זיינע תלמידים, לא שמיע להו האבן דען די חכמים נישט געהערט הא דאמר רבי יוחנן אמר רבי וואס רבי יוחנן האט געזאגט אין נאמען פון רבי, האוכל שלישי של תרומה, איינער עסט א שלישי פון תרומה, איז ווערט זיין גוף א שלישי, און ממילא since ער איז א שלישי, אסור לאכול טאר ער נישט עסן קיין תרומה, but since he's only א שלישי און מיט א לוגה קען ער טאטשן די תרומה. so די חכמים האבן גוזר געווען א כהן וואס עסט תרומה, אדער חולין וואס איז געהיטן אויפן level פון תרומה, אז אויב ער איז א שלישי, אז אויב זענען זיי אויב ער ווערט טמא ווערט ער אליינס א שלישי אזוי ווי די מאכל וואס ער האט אליינס געגעסן. היות ער ווערט א שלישי מדרבנן טאר ער שוין נישט עסן קיין תרומה ביז ער גייט זיך טובל'ען. ווייל די טומאה עס אסר'ט נישט צו טאטשן תרומה. די פראבלעם איז צו עסן תרומה נישט צו נאר טאטשן. so ממילא אלמא זעהן מיר פון דעם באכילה עבוד רבנן מעלה, לגבי עסן האבן חכמים מחמיר געווען, בנגיעה לא עבוד רבנן מעלה, ווייל לגבי touch ן נישט, so דער חילוק איז שייך ביי אונזער פאל אויך, even though די חכמים האבן גוזר געווען אויף א אונן ער זאל נישט עסן קיין קדשים פאר ער טובל'ט זיך, האט מען נאר גע'אסר'ט, האט מען נישט גע'אסר'ט ער זאל touch ן פאר ער טובל'ט זיך, נאר צו עסן. קומט אויס נישטא קיין סתירה צווישן די משניות, די משנה חגיגה וואס זאגט א אונן דארף זיך טובל'ן רעדט וועגן עסן קדשים, פארדעם דארף זיין טבילה, אונזער משנה וואס זאגט מען דארף זיך נישט טובל'ן רעדט מען נאר וועגן touch ן, מען רעדט נישט וועגן עסן. געשטאנען אין די משנה ואינו חולק לאכול, ער נעמט נישט קיין חלק אין די קרבנות אפילו ער קען עס legally עסן ביינאכט, ער קען נישט מאנען די חלק. פון די משנה איז משמע, מיפלג הוא דלא פליג, ער קען נישט מאנען זיין חלק צו עסן ביינאכט, אבער וכי מזמנין ליה אויב זיין חבר, זיין שוואגער, זיין ברודער גייט אים רופן מיט צו עסן מיט אים, אכל מעג ער מיטעסן. so זעהן מיר אז א אונן מעג עסן קדשים די טאג נאך זיין אנינות, די נאכט נאך זיין אנינות. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א משנה וואס אונז לערנען אין מסכת פסחים, די משנה זאגט, אונן, even though ער טאר נישט עסן קיין קדשים, אויב ס'איז געשען ערב פסח, טובל קען ער זיך טובל'ן ערב פסח נאכמיטאג, ואוכל את פסחו לערב ער גייט עסן די קרבן פסח, ווייל די מצוה פון אכילת פסח האט מען נישט מחמיר געווען ער זאל עס נישט עסן אלץ א אונן, אבל לא בקדשים, קדשים איז אסור אפילו ער איז א אונן, so די משנה זאגט אז א אונן טאר נישט עסן פון אנדערע קדשים, די exception to the rule איז די קרבן פסח אפילו די נאכט נאכדעם, א אונן טאר נישט עסן קיין קדשים. לכאורה איז דאס א סתירה, אמר רבי ירמי' מתיבתא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, כאן אונזער משנה רעדט זיך בליל בפסח די נאכט פון פסח, כאן די משנה אין פסחים רעדט זיך בשאר ימות השנה, בפסח, איידער די אכל פסח, איינמאל די תורה האט געזאגט okay מען מעג עסן די קרבן פסח, אכל נמי קדשים, since it was suspended, מען האט אוועקגעשטופט די איסור פון עסן קדשים, it was suspended completely גייט מען אלעס לאזן עסן. די איסור פון אונס. האט מען שוין זעהן איין second, היות מען האט, וואס? וואס זאגסטו? איינמאל suspend די איסור פון אונן. האט מען suspended, I'm sorry, איינמאל suspended די איסור פון אונן, נישט צו עסן קדשים האט מען suspended across the board אויף אלע זאכן. היות די חכמים האבן מיקל געווען לגבי אכילת קדשים בליל הפסח, מען האט אים געלאזט עסן די קרבן פסח, האט מען מיקל געווען אפילו פאר די אנדערע קדשים וואס גייען אויך זיין יענע נאכט. בשאר ימות השנה דלא חזי, ס'איז נישט שייך צו עסן די קרבן פסח, so it doesn't have that pass, אויב אזוי לא חזי קען ער נישט עסן די אנדערע קדשים as well. און מאי, וואס זאגט די משנה אין פסחים אבל לא בקדשים, די לשון שטימט נישט אזוי גוט, אבל לא בקדשים של כל השנה, ס'איז אסור צו עסן אלע אנדערע נעכט פון די יאר, טאר נישט עסן די קרבן פסח ממילא טאר נישט עסן די אנדערע קדשים as well. so לערנט מען פשט אין די משנה אזוי, אונן טובל ואוכל פסחו, און הוא הדין יענע נאכט אלע אנדערע קדשים as well. ער האט באקומען א pass און מ'לאזט אים אדורך. יעצט די אבל אבער ער קען אבער נישט עסן קדשים אלע אנדערע נעכט פון די יאר. רב אסי אמר א צווייטע תירוץ לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה כאן די משנה אין קדשים רעדט זיך שמת לו מת בארבעה עשר ס'איז נפטר געווארן זיין קרוב ערב פסח וקברו בארבעה עשר מ'האט אים באגראבן right away קומט אויס די אנינות פון יענע טאג די original טאג איז א איסור דאורייתא די נאכט נאכדעם איז נאר א דרבנן חכמים האבן מיקל געווען פאר די קרבן פסח אבער נישט פאר די אנדערע זאכן. כאן, אונזערע משנה רעדט זיך שמת לו מת בשלשה עשר, דער מענטש איז נפטר געווארן, זיין טאטע איז נפטר געווארן די דרייצנטע טאג פון ניסן, וקברו בארבעה עשר, שוין געווען נאך די שקיעה, די בית החיים איז שוין געווען פארמאכט, האט מען אים ערשט באגראבן די נעקסטע טאג, אויף אזא פאל מעג ער שוין עסן קדשים די נאכט נאכדעם, ווייל יום קבורה לא תפס לילו, ווען די אנינות פון די טאג פון באגראבן כאפט נישט מיט די נאכט נאכדעם, ס'שלעפט זיך נישט מיט די following נאכט אפילו מדרבנן, so אנינות פון יום המיתה איז מן התורה, מען לערנט עס ארויס פון די בני אהרן וואס זענען נפטר געווארן, יעצט אנינות פון די יום הקבורה, לאמיר זאגן for whatever reason, ס'איז געווען א שניי שטורם מען האט נישט געקענט באגראבן יענע טאג, מען האט געווארט פאר די נעקסטע טאג, איז אויך דא אנינות, איז נאר מדרבנן, היות די אנינות פון יום המיתה איז מן התורה, האט די חכמים צוגעלייגט אויך okay די following נאכט זאל אויך זיין אסור, אבער אנינות פון די יום הקבורה וואס די גאנצע דין איז נאר א דרבנן'דיגע דין, האבן חכמים נישט גוזר געווען ס'זאל זיין די following נאכט as well. אויב אזוי די נאכט נאך די קבורה וואס איז נישט געווען די יום המיתה, איז נישטא קיין איסור פאר די אונן צו עסן קדשים. מה שאין כן די נאכט נאך די יום המיתה מעג די אונן עסן נאר קרבן פסח, אבער נישט אנדערע קרבנות. so רב אסי דינגט זיך מיט די יסוד וואס האט פריער געזאגט פון רבי יהודה אז איינמאל מען האט אים מתיר געווען קען ער עסן אלעס, right? ער דינגט זיך מיט די יסוד. אבער לויט דעם אפילו אויב ביידע משניות רעדן זיך פון ערב פסח, אזוי איז טאקע פשוט פשט אין די משנה, נישטא קיין סתירה. אונזער משנה וואס איז מתיר פאר די אונן צו עסן אלע סארט קדשים ביינאכט, רעדט ביי א פאל ווי די קבורה נישט די מיתה איז געשען יענע טאג, די משנה אין זבחים וואס איז נישט מתיר פאר די אונן נאר די קרבן פסח נישט אנדערע קדשים רעדט זיך ביי א פאל ווי די מיתה איז געווען יענע טאג, אויב אזוי איז די נאכט נאר מדרבנן, קרבן פסח האט מען מתיר געווען anything else האט מען נישט מתיר געווען. ווייל סתם מ'רעדט דא וועגן א אונן, מ'רעדט וועגן די דין אכילת קדשים וואס איז מן התורה יענע גאנצע טאג, נישט קיין נפקא מינה אויב מ'האט אים באגראבן יענע טאג אדער נישט. די טאג וואס ער איז געשטארבן איז א איסור תורה צו עסן קדשים, ווייל די דין אונן רחמנא לצלן וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט צו דעם, דאס איז נוגע לגבי די אנדערע מצוות, אז א אונן איז פטור פון מצוות, אבער די אונן, ווייל וואס די סברא דערפון, די יסוד דערפון איז ווייל העוסק במצוה איז פטור מן המצוה. so ממילא די עיקר דין אז מ'איז פטור גייט אן ביז די קבורה. און איינמאל ער איז שוין באגראבן געווארן איז שוין נישט קיין עוסק במצוה, אויב אזוי האסטו נישט קיין, there's no reason נישט צו טון. so לאמיר זאגן די ארון פארט קיין ארץ ישראל, איז ער שוין נישט קיין עוסק במצוה, קיין האט ער נישט די פטור, דארף ער ווייטער טון אלע מצוות. שבת וואס? חוץ טאמער מען פארט מיט, דער וואס פארט מיט איז א אונן, דער וואס בלייבט דא, איינמאל איז out of sight, once he is given over to the authorities. נישט קיין חילוק, but דער וואס פארט מיט, דער וואס פארט מיט האט א דין פון א אונן. און די זעלבע זאך שבת, היות ס'איז נישטא קיין אנינות, דארף ער ווייטער טון אלע מצוות אזוי ווי ס'דארף צו זיין. יום טוב איז דא א נפקא מינה צווישן יום טוב ראשון יום טוב ראשון און יום טוב שני. גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך, יום טוב ראשון וואס מ'טוט נישט קיין לוויה, אויב אזוי איז מען מחיוב אין אלע מצוות. יום טוב שני וואס מ'מאכט יא א לוויה איז א פטור פון די מצוות. כ'ווייס א רב אין בארא פארק וואס די מאמע איז נפטר געווארן ראש השנה, און די צווייטע די צווייטע טאג, so לגבי דיני מת יום שני פון ראש השנה איז אזוי ווי א צווייטן טאג יום טוב, ס'הייסט נישט קיין יום אריכתא, ס'האט א דין לגבי מת האט א דין אזוי ווי א צווייטן, נאר וואס ס'איז א ליידער א ליידער א ליידער דין יום טוב. לגבי קבירה, האט ער געפרעגט פון רבי יחזקאל ראטה זכרונו לברכה, טאמער ס'איז מותר פאר אים צו, ער איז דאך א רב, ער דארף דארף די עולם דארפן האבן, טאמער ער מעג דאווענען פארן עמוד, טאמער ער מעג בלאזן שופר, האט ער געזאגט היות ער איז האט ער געזאגט היות ער איז פטור מן הדין, אפילו ער וויל קען ער נישט מוציא זיין קיין אנדערע מענטשן. so זאכן וואס ער איז מחיוב און איך בין מחיוב קען ער טון, אבער מוציא זיין אנדערע וואלט ער נישט געמעגט טון. אבער יוצא מן הכלל גייט זיין אז נאך די קבירה וואס מ'איז מחיוב אין מצות ביום המיתה אנצוטון תפילין, איז תפילין איז gonna be the exception. ביום המיתה טוט מען נישט אן קיין תפילין אפילו נאך די קבירה. אין other words, לאמיר זאגן די לוויה איז געווען איינס אזייגער, דריי אזייגער איז שוין געווען באגראבן. גייט עס דריי אזייגער גייט אנטון תפילין? וויזשניץ יא? okay, ווייס איך נישט, אבער רבי דוד שמואל, אבער היות תפילין איז פאר, איז א שיינקייט, ביום המיתה איז נישטא קיין שיינקייט, טלית קען ער אנטון, תפילין, אזוי האט מיך רבי דוד שמואל געזאגט, קען זיין אין וויזשניץ איז אנדערש, אבער אזוי האט ער מיר געזאגט, אז, וואס? פאר טאר נישט, איז א אונן. so איי, אז דו פרעגסט זייער גוט. אפשר זאל, ער וויל מחמיר זיין, איך וויל זיין א פרומער, איך וויל יא טון מצוה, איך וויל יא מאכן א ברכה, האסט נישט קיין רעכט, דו ביסט מזלזל אין די כבוד המת, דו ווייסט אז ס'טוט דיך נישט וויי, האסטו נישט קיין רעכט דאס טון, מ'טאר נישט זיין קיין פרומער מיט דעם. ס'איז נישט דיין מצוה צו טון, ס'באלאנגט פאר די מת, דו ביסט יעצט משועבד צו די מת, האסט נישט קיין רעכט מוותר צו זיין. די אייבערשטער זאל נישט זיין ער גייען מיר זיין busy מיט שמחות משיח זאל קומען ס'וועט נישט זיין די אלע פראבלעמען. אבער לויט די לעצטע פראבלעם. די אנינות פון די נאכט וואס איז נאך די יום המיתה איז נאר איז נאר מדרבנן. זאג נאר מאן תנא, ווער איז דער תנא וואס האלט אז אנינות לילה, די אנינות פון די נאכט, איז מדרבנן? רבי שמעון היא, ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון. דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אנינות לילה, די טאג נאך די מיתה, מדברי תורה איז א דין תורה, דברי רבי יהודה. so ווייטער גיימיר זען די גמרא, ער לערנט עס ארויס פון פסוקים, פון די אהרן לבניו דארט ביי יענע מעשה. רבי שמעון אומר, אונן, דען ביינאכט, אינו מדברי תורה אלא מדברי סופרים, ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. די תדע איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז אזוי, שהרי אמרו ווייל חכמים האבן געזאגט, אונן טובל ואוכל את פסחו לערב, די אונן מעג זיך טובל'ן און עסן זיין קרבן פסח ביינאכט, אבל לא קדשים אנדערע קדשים טאר ער נישט. יעצט אויב אנינות לילה וואלט געווען מן התורה, וואלט געדארפט זיין אסור אפילו קרבן פסח. די פאקט אז אנינות לילה, די פאקט אז מ'קען עסן קרבן פסח, מוז זיין אז אנינות לילה איז נאר מדרבנן'דיגע הלכה. פרעגט די גמרא, really? וסבר רבי שמעון אנינות לילה איז מדרבנן? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי שמעון אומר, אונן אינו משלח קרבנותיו, ער קען נישט מאכן א שליח זאל ברענגען זיינע קרבנות אין בית המקדש, מאי לאו? across the board, any קרבן, ואפילו בפסח, טאר ער אויך נישט שיקן זיין זיין א שליח זאל עס טון פאר דעם. זעהן מיר אז רבי שמעון האלט אז א אונן טאר נישט ברענגען אפילו די קרבן פסח, פארוואס? מוז זיין ווייל ער האלט אז ס'אסור פאר א אונן צו עסן די קרבן פסח ביינאכט. זעהסטו פון דעם אז אנינות לילה איז מן התורה, קומט אויס רבי שמעון איז זיך סותר לכאורה אז אנינות לילה איז נאר מדרבנן, דא זעהן מיר עס איז א דין תורה. זאגט די גמרא לא, ווען רבי שמעון זאגט אז ער קען נישט שיקן זיינע קרבנות מיינט ער everything but די קרבן פסח, לבר מפסח. והתניא, אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, שטייט אין פסוק ומזבח שלמים קרבנו, שלמים, וואס מיינט די ווארט שלמים? פשוט טייטש, גאנץ. כשהוא שלם מביא, ווען ער איז גאנץ, ער איז שלם בדעתו, ער איז רואיג, ער איז happy, he is satisfied, דעמאלטס קען ער ברענגען די קרבן, ואינו מביא כשהוא אונן, ווען ער איז צובראכן, ער איז טרוד בצערו, קען ער נישט ברענגען די קרבן. מנין לרבות את התודה אז אונן קען נישט ברענגען, מרבה עניית התודה שכן נאכלת בשמחה כשלמים, ווען ברענגט מען א קרבן תודה? עס איז געשען א נס, ער פריידט זיך, ער טאנצט פאר שמחה, אויב אזוי איז עס similar צו שלמים, ס'מוז זיין בשמחה. די גמרא גייט אונז ברענגען א bunch פון קרבנות, מען וועט ארויסלערנען די ענליכקייט צו די original קרבן שלמים. מנין לרבות את העולה וואס מען עסט נישט אזוי ווי א שלמים, אז ס'איז אויך אז מען טאר עס נישט טון ווען מען איז א אונן, מרבה אני את העולה שכן בא בנדר ונדבה כשלמים, ס'איז א similarity אז אלע פון זיי, ביידע פון זיי קומען בנדר ונדבה. מנין לרבות בכור ומעשר ופסח, לאמיר דרוקן די פסח, וואס קומט נישט בנדר ונדבה כשלמים, מרבה אני בכור ומעשר פסח שכן אינם באין על החטא, אזוי ווי א שלמים קומט נישט אויף א עבירה, ס'איז נישט ווייל ער דארף עפעס א תיקון, אזוי אויך די בכור מעשר פסח קומט נישט פאר א עבירה. מנין לרבות חטאת ואשם, פון עבירות וואס קומען אנדערש ווי א שלמים, זיי קומען פאר עבירות, תלמוד לומר זבח, any סארט קרבן. מנין לרבות העופות והמנחות והיין והעצים והלבונה, אז די זאכן דארף מען אויך ברענגען ווען מ'איז בשמחה נישט ווען מ'איז אונן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק שלמים קרבנו. כל קרבנות שהוא מביא כשהוא שלם מביא ווען ער איז גאנץ ביי זיך, ער איז בשלימות דעמאלטס ברענגט ער עס ואינו מביא כשהוא אונן ברענגט עס נישט ווען ער איז געווען א אונן. קתני מי אבער לאמיר מדייק זיין, אונז האבן געזאגט געדרוקט אויף די ווארט, רבי שמעון לערנט צו די ברייתא א אונן ברענגט נישט קיין קרבן פסח, אינו קתני מיהא פסח אז ער ברענגט עס נישט, האט לכאורה רבי שמעון זיך סותר געווען מיט זיינע ווערטער אז א אונן קען זיך טובל'ן און עסן די קרבן פסח, אמר רב חסדא ביסט גערעכט ס'איז basically א typo, פסח כדי נאר ס'האט אנגעכאפט אזוי part פון די שמועס אבער really רבי שמעון include ט נישט די קרבן פסח צווישן די קרבנות וואס א אונן גייט נישט מקריב זיין. רב ששת אמר מאי פסח רעדט נישט וועגן די original מקוריות'דיגע דין קרבן פסח, נאר שלמי פסח רעדט וועגן די עקסטרע שלמים וואס קומט מיט פון דעם. פרעגט גמרא שלמי פסח וואס קומט מיט די שלמים, אי הכי היינו שלמים דארף זיך לאדענען שלמים וואס דארפסט מיך האבן נאכאמאל שלמי שלמים, תני שלמים הבאין מחמת פסח, זאג די שלמים וואס קומען צוזאמען אלס א טפל צו די פסח, ותני שלמים הבאין מחמת עצמן א שלמים פאר זיך אליינס. וואס דארפסטו האבן ביידע? דאי לא תני שלמים הבאין מחמת פסח אלס א separate פאל, סלקא דעתך אמינא וואלט איך געוואלט מיינען הואיל ומחמת פסח אזוי פארוואס ברענגט ער די שלמים? ווייל דו ברענגסט א קרבן פסח! אויב אזוי כגופיה די פסח דמי אזוי ווי די פסח קען מען ברענגען באנינות אזוי זאל מען קענען ברענגען די שלמים וואס קומט מיט דעם אויך, קא משמע לן לאזט מיך רבי שמעון הערן ניין ס'איז נישט אזוי, מיט דעם וואס ער זאגט בפירוש שלמים וואס קומען וועגן פסח לערנט אונז דער אונן קען נישט מקריב זיין אפילו אזא סארט שלמים only די קרבן פסח and nothing else. ס'איז, כ'בין נישט זיכער טאמער ס'איז separate חוץ פון די חגיגה אדער ס'איז א שלמים, I'm not sure, א separate שלמים. האסט מיר געכאפט דא א מראצעס אזוי ברבים, it's on record, זאל יעדער געדענקען. על כל פנים, שלום איז דא, לאמיר זאגן א דבר תורה. סאו מ'לערנט וועגן אנינות לילה, ס'איז נאר מדרבנן. ס'הייסט, מן התורה איז דא אנינות יענע טאג, און בדרך כלל בהלכה איז נישטא קיין שייכות צווישן די טאג וואס איז אדורכגעגאנגען צו די following נאכט. יא, מוצאי שבת מוצאי יום טוב האט נישט קיין שייכות צו די דינים פון שבת און יום טוב, ס'איז א separate הלכה. אבער מיט דעם אלעם האבן חזל צוגעלייגט דין אנינות ביינאכט, ווייל לגבי קדשים זעט מען יא אז די נאכט גייט נאך די טאג, right? מ'קען עסן די קרבנות יענע נאכט אויכעט, זעט מען ביי קדשים גייט עס ווייטער. so אויב אזוי, לויט דער כלל פון מידה טובה מרובה, אויב אנינות גייט אריבער צו די following נאכט, איז זיכער די שמחה און קדושה גייט זיכער אויף די following נאכט. אויב אזוי יעצט האלט מען דא מות מצוות נר חנוכה, ס'איז מעין די עבודה פונעם בית המקדש, קומט אויס די נאכט נאך זאת חנוכה, איז זיכער דא די המשך צו יום טוב חנוכה און אלע השפעות פון זאת חנוכה גייט נאך ווייט אן, so please have me in mind in your prayers מ'זאל אויפטון וואס מ'דארף אויפטון on that note, thank you for listening, have a wonderful evening. so ס'איז נאך זאת חנוכה, יא? נישט נאך זאת חנוכה, ס'איז נאך זאת חנוכה. שכוח שלום.